Hello students, hope you all are doing well and all of you have written the unit test very nicely. So very good to all the children. So we will start with the new topic, new chapter, that is long and short. Okay, in this chapter you are going to study about the centimeter, meter and kilometer. Okay, and what are the forms, whether they are short, whether they are long, and etc. Okay, so we will begin this chapter. Okay, so I said that we are going to learn about the centimeter, meter and kilometer. Okay, now what is centimeter? Centimeter क्या होता है? सेंटीमीटर वो होता है जब हम किसी की हाइट, एनी पर्सनस हाइट, ओके, हमारी हाइट हम मेजर करते हैं और स्मॉल स्मॉल थिंग्स जो हम मेजर करते हैं विद द हेल्प ऑफ अ स्केल. ओके, विद द हेल्प ऑफ अ स्केल उसको हम बोलते हैं सेंटीमीटर. उसके पीछे हम लोग लिखते हैं सेंटीमीटर, this person is of 26 सेंटीमीटर और 56 सेंटीमीटर, ये उस पर्सन की हाइट बता रहा है. ओके, और दिस थिंग इज ऑफ 36 सेंटीमीटर 46 सेंटीमीटर, दैट मीन्स ये सामान 36 सेंटीमीटर का है, 46 सेंटीमीटर का है. एनीथिंग विच इज स्मॉल, उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं सेंटीमीटर. नाउ व्हाट इज मीटर? मीटर होता है जब हम लोग का 100 क्रॉस हो जाता है. लाइक हम लोग ने लिखा 101, 120, 130 या 200, दैट ऑल काउंट्स इन अ मीटर. ओके, ये सब हमारा मीटर में काउंट होता है. एनीथिंग लार्जर देन द सेंटीमीटर, जो सेंटीमीटर के अंदर मेजर नहीं हो सकता, वो हम लोग लिखते हैं मीटर में. ओके, द बिगर थिंग्स. नाउ for the meter you use the measuring tape. Okay, इतना सा tape आता है, I will show you in the picture. We use that for the measurement. Okay, now what is kilometer? Now kilometer is the distance of a two states or a river, जो distance measure करता है. distance भी किसका? The distance of a two states, the distance of a river, ये हम लोग तब use करते हैं kilometer. Okay, जब longer than the meter is, that we use as a kilometer. Okay, so you have to note down certain points in this chapter. 1 meter is equals to 100 सेंटीमीटर. नाउ आप यहाँ पे 1 मीटर भी लिख सकते हैं, 100 सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं. ओके, बोथ विल बी द सेम, बट द थिंग इज जब 1 मीटर के लिए हम लोग को 100 सेंटीमीटर चाहिए, यानी कि हम लोग को 1 + 1 + 1 100 टाइम्स हमको चाहिए, तब जाके वो 1 मीटर बनता है. ओके, नाउ मीटर इज एक्सप्रेस एज m इन शॉर्ट. मीटर को हम m इन शॉर्ट लिख सकते हैं. सेंटीमीटर इज एक्सप्रेस एज cm इन शॉर्ट. ओके, सेंटीमीटर को हम cm इन शॉर्ट लिख सकते हैं. हम लोग लिखते हैं ना 1 cm. देखो यहाँ पे वी हैव रिटन ये 100 सेंटीमीटर. yes, we have written the short form of centimeter. Okay, now 1000 meter is equals to 1 किलोमीटर. जब हम लोग 1 × 1 × 1 × 1 और 1 + 1 + 1 करते जाते हैं 1000 टाइम्स, तब जाके कंप्लीट करता है 1 किलोमीटर. ओके, सो 1000 meter is equals to 1 kilometer. So kilometer is expressed as km in short. ठीक है, kilometer is expressed as km in short. Okay, this you have to note down in your notebook and you have to remember this point. 1 meter is equals to 100 centimeter and meter is expressed as m in short. Centimeter is expressed as cm in short. 1000 meter is equals to 1 kilometer and kilometer is expressed as km in short. Now these are some measuring tools. With the help of this we measure the centimeter and meter. Okay, the scale is used to measure the centimeter. Here you can see a centimeter. आप अपनी स्केल में देख सकते हो कि वहाँ पे सेंटीमीटर दिया हुआ रहता है. इस वे में ही हम लोग सेंटीमीटर को काउंट करते हैं विद द हेल्प ऑफ दिस नंबर्स. ओके, जो कंटिन्यू में दिया गया है. नाउ अब ये हमारा है मेजरिंग टेप. विद द हेल्प ऑफ दिस वी मेजर द मीटर्स. ओके, आप लोग ये देख सकते हो, दिस इज़ यूज फॉर द कंस्ट्रक्शन और ये सब जगह में यूज़ होता है. देयर आर मैनी वेज टू मेजर द मीटर, सेंटीमीटर एंड किलोमीटर.
that we will learn afterwards. Okay, now in this chapter we only have to focus to use the scale, and with the help of scale we are going to find out the answers. Okay, now we are going to start with the question number 1. So you can read here, put right for the taller or longer object and put cross for the shorter object in box. Now in this question you have given some longer and some shorter objects. Now so we have to find out that whether the object is small. So when the object is small, what we have to do? We have to put cross. अगर वो छोटा है तो हमको उसको करना है cross. If that object is long or taller, so what we will do? We will put right. Okay, so here see the first question here. One tree is there and one shrub is there. So tree is taller or shrub is taller? Tree is taller. So what we will do? We will put tick around the tree and we will put cross around the shrub. Okay, simple. Now moving to next question. One lizard is there and the snake is there. Lizard is smaller or snake is smaller? Lizard is smaller. That means that snake is taller. So what we will do? We will put tick on the snake and we will put cross on the lizard. Similarly, you have to do all the sums here from 3rd to 12th by your own. Okay, you have to just find out the short and the tall. Okay, so we are moving to next question. Question number 2. Measure the picture with measuring scale and write their measures. Now we have given, it's given here, measuring scale is given here. With the help of this we have to find out the measurement of these objects. Okay, one chalk is there, pencil, duster and a candle. Okay, this all things are given here. So what you have to do? We have to find out the measure with the help of this scale. Now you have to see here where the chalk's tip end. Chalk का टिप कहाँ पे एंड कर रहा है? here. So we have to see here कि वो कहाँ पे आ रहा है. Now see, you can see here यहाँ का टिप कहाँ पे टच हो रहा है? नंबर 4. That means ये कितना सेंटीमीटर है? नंबर 4 centimeter. So in this blank you have to write there 4 centimeter. Okay, now this pencils, okay, this pencil tip where it ends? Let's see here, 7. Yes, it ends till 7. So what we will do? We will write here 7 centimeter. That means ये pencil 7 centimeter की है and ये chalk 4 centimeter का है. Now we have to measure the duster. How much this duster is? So see here, you can see this line, right? You have to go through this line. ये black वाला नहीं, यहाँ पे white line है, वहाँ तक आपको measure करना है like this. Okay, so this measurement counts as 10 centimeter. So we will write here 10 centimeter and last is the candle. So ये the candle की जो बाती है, yes, the candle का flame है, वहाँ तक हम लोग को लेके जाना है. So see here where that ends, 14 centimeter. That means this candle is of 14 centimeter. Like this you have to just write it down. Okay, आपको ऐसे line आपको ऐसे स्केल से लाइन लगाने की ज़रूरत नहीं है. यू कैन जस्ट कीप द स्केल एंड यू कैन फाइंड आउट वेयर दिस पॉइंट मैचेस. ओके, आपको यहाँ पे सिर्फ स्केल रख के यहाँ पे आपको मेजर करना है. ओके, the same question is in question number B, so you have to do by your own that question. Okay, so here we have completed our part 1. Okay, so in detail we will study further in next part. Just you have to do all this in your practice book properly, and the homework which I have given also you have to do. Okay, 3 to 12 question of question number 1 you have to do by your own, and question number B of question number 2 you have to do by your own. Okay, thank you.